Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini i nwiɣ deg-s ad awen-id-awiɣ la revue de presse n wass-agi, d acu i d-wwin yiɣmisen. Wwiɣ-d rebɛa yiɣmisen anda walaɣ leɛǧeb. Walaɣ leɛǧeb belli il y a deux poids, deux mesures ɣef wayakini ur wen-id-ttawiɣ ara la revue de presse akka au détail, akken qqaren, ula d les titres, wellah ar sseḍḥaɣ ad ten-id-awiɣ. Acuɣef? La JSK texṣer 4 yiswiyen ɣer 1, rran-tt tfuk ddunit. Ma d l'USMA texṣer 3 buts à 1, ferq un but, éliminé au même niveau. Iɣmisen ufan ulac deg-s, c'est normal. Donc, imi JSK kan, donc 4 à 1, c'est vraiment, rran-tt kac ḥaǧa iɛeddan lḥudud. Ma l'élimination, même niveau, donc la Ligue des Champions, phase des poules, l'USMA, ulac fell-as. Donc, ɣef wayakini, llan kra n yiɣmisen dɣa xedmen des titres, wellah ma zemreɣ ad ten-id-awiɣ, axaṭer ẓriɣ belli c'est quelque chose, ur ilaq ara ad participiɣ di temsalt akka am takini, bac nwiɣ la revue de presse ad d-awiɣ dɣa un point de vue la presse ɣef wayen i d-yeḍran, ɣef le jeu, ɣef wayen d-wwin les journaux, yeɛni objectivement, alors que c'est des titres sensationnels, anda, rajit kan, suref-iyi a Salim. I wakka yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ a Salim, ini-yi-d ma 5 sur 5, ma tselleḍ-d bien kan a xaṭi. Voilà. Alors a Salim, xedmeɣ-id Salim Maziɣ, azul fell-awen. Tout bon, c'est très bien. Donc, nniɣ-awen, imi walaɣ les titres, amek i d-yella deg journal ar wayeḍ, mačči akkit ɛla kulli ḥal. C'est un peu, ça sent un peu quelque chose qui n'est pas éthique, c'est trop, amek pour la JSK, c'est gravissime. L'USMA, c'est rien du tout. Donc, je trouve dans un même journal, ad ilin les commentaires akka am wikini, c'est un peu d ayen ur qbil ara leɛqel. Donc, ɣef wayakini, nniɣ-as, il vaut mieux ne pas aller, xas yeɛni la Dépêche de Kabylie xedmen-d une couverture normale, d acu, yeɛni ula d nutni xedmen-d le titre, c'est le naufrage, la JSK a été éliminée en phase de poule de la Ligue des Champions suite à la défaite concédée hier soir en déplacement face aux Congolais de l'AS Vita Club, 4 buts à 1. Dakini, battu 3-1 par le WAC Casablanca, l'USM Alger éliminé. Donc, c'est le naufrage, c'est, dakini, c'est éliminé. Donc, voilà, akken teẓram, kul yiwen amek i d-yettawi. Wiki, c'est des titres les moins extrêmes, dakini, wwin-d les Canaries sévèrement corrigés. Walit dakini, le titre, sévèrement corrigé. Lweqt i deg l'USMA, les Rouges et Noirs se concentrent sur le championnat, éliminé en Coupe d'Afrique. Voilà. Donc, pour la JSK, c'est un peu exagéré, les titres. Bla ma sekneɣ-d wiyiḍ, axaṭer anda nniḍen, je préfère. Wikini, plus ou moins, la Dépêche de Kabylie, Info Sport, j'ai trouvé que c'est un peu raisonnable, les titres-nsen. Donc, ulac fell-as Info Sport, donc, voilà, la Dépêche de Kabylie. Wikini, maɛlic, ad d-nawi akka fell-asen. Ma d wiyiḍ, je préfère ur wen-id-ttawiɣ, axir ur wen-id-ttawiɣ ara, je veux pas participer, yeɛni, deg winnat akini, di temsalt akini, ensemble, c'est pas objectif. Il y a du subjectivisme. Les autres journaux, hein, wikini, bon, plus ou moins, Info Sport, la Dépêche de Kabylie, xedmen-d un travail plus ou moins professionnel, akken ttwaliɣ nekkini. Ma wiyiḍ, je préfère ne pas en parler, même les titres, je préfère ne pas les montrer. D acu kan, win i d-iniɣ, ad nfak s la météo i axir, neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal, mazal ad d-tuɣal, ncallah, avec une nouvelle recrue i d-tewwi, donc, D acu ara wen-d-iniɣ? Nekkini ḍemɛeɣ la JSK avec les nouvelles recrues, ad taẓ ar zdat, ad terbeḥ, ncallah ad tawi championnat, ad tuɣal la phase des poules, ad tawi maɛet la Ligue des champions africains ar zdat. Il faut pas, il faut toujours garder espoir. C'est une défaite comme une autre. Iḍelli yesmekta-yaɣ-d yiwen, yenna-yak, ɛni tettum asmi akkenni le Brésil yexṣer 7-1 di tmurt-is en finale de Coupe du Monde contre l'Allemagne? Est-ce que tettum-tt akkenni? 7-1. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Il faut, et pourtant, ur d-iḍri walu, texṣer la Coupe du Monde, en finale de Coupe du Monde, le Brésil yexṣer 7-1 contre l'Allemagne. Ah, et pourtant, ulac acu i d-yeḍran, ils ont accepté la défaite, ils ont perdu la Coupe du Monde chez eux, d nutni i organisé la Coupe du Monde, et pourtant, c'est pas dramatique. Nekkni xeṣren dans des conditions extrêmes i d-xeṣren, lḥamu, l'humidité, un long déplacement, manque d'expérience, aṭas n leḥwayeǧ. Nekkni, llan wid yeqqaren belli akini ur ilaq ara ad d-yeḍru. C'est un match de foot comme un autre. Nekk akka i ttwaliɣ, tura kul yiwen est libre, wi yebɣan ad s-isemmi isem-is akken t-yeɛǧeb. Nekkini ttwaliɣ objectivement les choses. C'est vrai que je suis passionné pour la JSK, mais uniquement pour la JSK. Bɣiɣ ad terbeḥ. C'est vrai, il y a des erreurs, c'est vrai, les joueurs, certains joueurs sont limités, mais pas au point ad d-iniɣ c'est de l'humiliation, neɣ d taki, neɣ d taki. Non, leɛben un match, xeṣren, point à la ligne, nekkini akka i tt-fehmeɣ. Passons aux autres choses sérieuses, à commencer par la météo. Yeqqel-d cwiya usemmiḍ, yezmer ad d-yewwet ugeffur ass-akini, dagi Tizi Uzzu akka i tettwalim. Voilà, Tizi se réveille, ass-agi d ass n lḥedd, wi bɣan ad yefru timsal-is. Qqlen-d ibellireǧen, akka tettwalim dihina, ur ten-id-ssekneɣ, ur ten-id-sqerbeɣ. Qqlen-d ar leɛcuc-nsen. Voilà, je n'arrive pas, je n'arrive pas à grandir. Tettwalim ibellireǧen dihina, qqlen-d, voilà. D acu, d wagi kan, ẓriɣ anda akken, je n'arrive pas à tout, voilà. Ana d ibellireǧen, anda d-qqlen. Voilà. Mazal lɛecc akken d akken i mazal ur d-yeqqil ara. Mi qqlen-d déjà ar dihina. Tettwalim ɣer dihina. Tanemmirt-nwen. Voilà, yenna-d Salim Amaziɣ, le grand Barcelone a perdu 4-0 contre le PSG. On doit rester derrière la JSK, les encourager. Tanemmirt-ik, akka d-tenniḍ, d ṣṣeḥ. C'est ça le football. Il faut accepter, il faut accepter ayen i d-iḍerrun. Donc, il faut les encourager. Surtout des matchs contre Nahd, on espère ad nili akk deffir n la JSK, le club-nneɣ i nḥemmel. C'est pas l'occasion bac yiwen ad yessefsed neɣ ad iwqem, ilaq ad nḥader l'équipe akini. Tanemmirt-nwen, akka tettwalim, Tizi Uzzu, le centre-ville, usawen-in ɣer Ǧawna. Tama-ina sbiṭar n Sidi Balwa, ma ur tessinem ara, ayen tettwalim, tagnawt teččur d isigna. Ṣbaḥ lxir a Baba Saɛid, Salim Amaziɣ akked wiyaḍ nniḍen i d-ikecmen dakini, Myriam, Salim, Mayas, voilà, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ dakini, imi d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.